Alien Romulus 1979 yılında çekilen ilk Alien filmiyle onun devamı olan 1986 yapımı ikinci Aliens adlı film arasındaki bir hikayeyi anlatıyor. Vallahi ben filmi IMAX perdesinde çok az uyku uyumuş olmama rağmen gözümü kırpmadan seyrettim. Çünkü filmin ortak senaryo yazarı ve yönetmeni Uruguaylı Fede Alvarez. Bu isim korku filmi sevenlere hiç de yabancı gelmeyecektir. Fede Alvarez bu filmin altından da bence çok iyi kalkmış. Bu arada Alien'ın kronolojik sıralaması hakkında bilgi vereceğim birazdan. Bu film Alien Romulus o kronolojik sıralamada 4. film. Ve Alien serisinin mitolojik isimler ya da yerler kullanma geleneğini devam ettiriyor. Mitolojide Romulus, kardeşi Remus ile birlikte Roma kentini kuran isimler olarak yer alıyorlar. Burada da bir uzay istasyonunun adı. Bu uzay istasyonu bir maden kolonisi gezegeninin yakınında terk edilmiş biçimde keşfediliyor. Keşfedenler ise madende çalışan bir grup genç ve onlar aslında asla güneş görmeyen bu koloniden kaçmak istiyorlar. Kaçabilmeleri için uzay istasyonundaki uyku kapsüllerine ihtiyaçları var. Çünkü gitmeyi arzu ettikleri gezegen 9 yıl uzaklıkta ve kendi uzay gemileriyle o uzay istasyonuna kilitlenip uyku kapsüllerini çıkarmak için o devasa, karanlık, klostrofobik yapının içerisinde yol almaya başlıyorlar. İşte orada da bugüne dek kaydedilen en yırtıcı, en korkunç yaşam formuyla karşılaşıyorlar. Hikayenin çerçevesi bu şekilde. Ama sürprizler olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ilk filmde yer alan ve burada aniden karşımıza çıkacak olan bir karakter beni oldukça şaşırttı. Tabii bu arada şunu da vurgulamam gerekiyor. Romulus Uzay İstasyonu, Prometheus projesini gerçekleştirmeye çalışan Vaillant şirketine ait. Vaillant şirketi, Alien'ın ana hikayesinde Prometheus filminden başlayarak başat rol oynayan bir şirket. Filmin durdurak bilmeyen aksiyon yapısında ara ara gerilim ve korku çok yükseliyor. 6 genç insanın arasındaki dostluk bağları, yer yer çatışmaları ama en önemlisi hepsinin yaratıkla olan mücadeleleri filmin ana yapısını oluşturuyor. Bu 6 gençten bir tanesinin çok özel bir android olduğunu vurgulamalıyım. Burada bir kısa ara verelim. Çünkü Alien serisinin tamamını seyredenler var, hiç seyretmeyenler var. O nedenle Alien'ın kronolojik sıralaması ile ilgili kısa bir bilgi vereyim. Alien tam 45 yıldır hayatımızda. Ben hiç unutamam, 1979 yapımı Ridley Scott'ın yönettiği Alien'ı Şişli Kent sinemasında seyretmiştim. Bu filmde uzak bir gezegene araştırma yapmak üzere inen bilim insanları ekibinden bir tanesi uzay gemisine çok korkunç bir canavarı beraberinde getirir. Ama nasıl? Belki bu filmi seyretmediniz, onun için herhangi bir sürpriz bozan vermek istemiyorum. Ama kendi adıma Alien serisinin en sevdiğim filmi olduğunu söyleyebilirim. Bu hafta vizyona giren film Alien serisinin 7. filmi. Şimdi ben bu yeni filmden bahsetmeden önce 7 filmin Alien hikayesine göre kronolojik sıralamasını yapmak istiyorum. Yani çekim yıllarına göre değil, hikayenin akış yıllarına göre. Bu 7 film içinde hikayenin başlangıcı 2012 yılında çekilen Ridley Scott'ın yönettiği Prometheus filmi. Yalnız bu filme hazırlık için bir kısa film de çekildi. O kısa filmi de Ridley Scott'ın oğlu Luke Scott yönetti. Bu kısa filmde Prometheus filmindeki uzay gemisinin arkasındaki şirketin CEO'su Peter Vaillant bir konferansta Prometheus hikayesinden ve insanın tanrılaştırılmasından bahsediyor. Bu kısa filmden sonra Prometheus filmini seyretmenizi öneriyorum. Alien hikayesinin kronolojik olarak ikinci filmi yine Ridley Scott'ın yönettiği 2017 yapımı Alien Covenant. Ve kronolojik hikayede 3. sırada 1979 yapımı Ridley Scott'ın yönettiği Alien geliyor. Ki bu bizim Alien'la tanıştığımız 45 yıl önceki ilk film. Ve kronolojik sıralamada 4. filme geliyoruz. Bu hafta gösterime giren film Alien Romulus. Yani Alien tutkunları bu hafta seyredecekleri filmin 45 yıl önceki Alien hikayesinden sonra gelen hikaye olduğunu bilmeli. Ve 5. film 1986 yılında James Cameron'ın yönettiği Aliens.
Aliens adlı filmde Sigourney Weaver'ın canlandırdığı ve ilk filmde tanıştığımız karakter Ellen Ripley ikinci kez karşımızda. Ve hikaye akışında 6. sıradaki film 1992 yılında David Fincher'ın yönettiği Alien 3. Yönetmen David Fincher bu filmin hikayesini olabildiğince gerçekçi bir zemine oturtmuştu. Ve yine hikaye sıralamasındaki son film, Ellen Ripley'nin Ripley 8 adlı klonunun yer aldığı 1997 yapımı Alien Resurrection. Yönetmen Fransız Jean-Pierre Jeunet. Alien serisinden hiç film seyretmemiş ve bu 7 filmi seyredecek olanlar için bu kronolojik sıralama faydalı olur umarım. Bir de bu 7 film dışında Alien'ın yer aldığı 2 film daha var. Birisi 2004 yılında çekilmiş Alien Predator'a karşı ki yönetmeni Paul Anderson. Diğeri de 2007 yılında çekilmiş Colin Greg Strauss kardeşlerin yönettiği Alien Predator'a karşı Requiem. Bunlar crossover denilen Alien'ın başka bir karakterle karşı karşıya geldiği yan filmler. Bu sıralamam tekrar edersem Alien hikayesinin tarihsel sıralaması oldu. Yapım tarihlerine göre sıraladığımızda ilk başta tekrar vurgulayayım. Beni en çok etkileyen 1979 yapımı Ridley Scott'ın yönettiği Alien var. Bunu paylaştıktan sonra gelelim yönetmen Fede Alvarez'in başarısına. Bir kere bir asteroid kuşağına sahip olan gezegen, uzayın derinliği, uzay gemisi ve uzay istasyonu ile ilgili son derece doğru ışıklandırmalarla bizi oldukça gerçekçi bir ortamın içine sokuyor. Çünkü tahmin edersiniz ki uzayda geçen bilim kurgu filmlerinde ışık kaynakları ve onların kullanımı son derece önemli. Hikayeye maden kolonisi olarak kullanılan gezegende başlıyoruz. Daha başlangıçta bu gezegenin atmosferinde hiç ışık almayan o karanlık ortamında bu genç insanların neden oradan ayrılmak istediklerini gayet iyi anlıyoruz. Ve daha sonra gittikleri uzay istasyonunda da aynı karanlıkla mücadele ediyorlar. Ve yönetmen Fede Alvarez, görüntü yönetmeniyle birlikte bunu son derece gerçekçi yansıtıyor. Gezegeni çevreleyen asteroid kuşağı, asteroid kuşağına yakın uzay istasyonu ve 6 gencin uzay gemisinin konumu son derece doğru planlanmış ve yönetmen gerilimi bu 3 unsur arasına son derece dengeli dağıtmış. Çünkü uzay istasyonunun asteroid kuşağına çarpması kesin olduğu için gençlerin önündeki zaman çok kısa. Yani seyrettiğinizde gerilim ve korkunun katmanlar halinde üzerinize geldiğine tanık olacaksınız. Çünkü uzay istasyonu mekan itibariyle tam bir tuzağa dönüşüyor. Ve bu tuzak içerisinde bir yandan asteroid kuşakla çarpışma tehlikesi, diğer yandan da kısıtlı zamanda Alien'la baş ederek uyku kapsüllerini gemiye getirme çabası var. Aslında size küçük de olsa bazı sürpriz bozanlar verdim. Ama bunlar hiçbir şey. Filme gittiğinizde esas sürprizler karşınıza çıkacak zaten. Alien serisindeki yaratık formunun tasarımcısı 74 yaşında kaybettiğimiz İsviçreli sanatçı Hans Rudi Giger. Ve onun çalışmalarının sergilendiği müzesi de İsviçre'de ziyaretçilere açık. Her filmde onun bu temel tasarımı daha da geliştirilip ayrıntılı hale getiriliyor. Bu filmde de özellikle finaldeki sürprizde onun tasarımının ne kadar geliştirildiğini göreceksiniz. Sonuç olarak yönetmen Fede Alvarez'in bu filmde yapımcı olarak yer alan Ridley Scott'ın da onayını aldığı 7. Alien Romulus filmi gayet başarılı. Bitirirken seriyi yaratan 2 yazarı da anmak isterim. Bugün artık aramızda olmayan Dan O'Bannon ve 89 yaşındaki Ronald Shusett. Lütfen görüntü ve ses kalitesine güvendiğiniz bir sinemada seyredin.